Wẹ ma họn wẹ, ọ gha ta wẹ, ọkhan gha tama Enodia wẹ, izẹ ne iran ku zẹ. Iran wa rhie yan sẹ ne iran. Iran wa rhie yan nẹ baba mama. Inu amọ ghi la ẹre na, na miẹn wẹ, ẹkpizẹ, iran wa rhie yan nẹ. Ẹ o, nene amẹ na kha na, Odausa, odawọ na. Odausa nọ, mẹ ovbi amẹ kherhe ne a wọ lẹ la rọ. Inu Hausa gbugbo ni ma re na. Egbe wa wẹ mẹ. Nana miẹn wẹ okuan mwẹ wa rre na. Ma mwẹ. Ẹ te ima te lọghe ima. Ọni owo. Ne ukpogieva mẹ rre do tama ruẹn, mẹ vbe họn nian wẹ a wa khian rhie yan kha. Hey! Vbene uwa ta na, erriọ wa nọ zẹ. Imẹ te wa mianmian ọnii vbọ, ọ ghi kha na. Igho ne iran wẹ vbe rhie yan na, ẹ vbe ne kherhe vbe kha. Ao, vbe ọ ghi rre kha, ne Osa ne u da si ya ru ma ẹse vbe ẹvbo na. Vbene ọ na sẹ evba ni, u miẹn ne ọ gu ẹsẹ yọ. Asọ yọ, u mu uwa dede ohi ye evba ni. Ọkhọn nọ ọ ye vberriọ. Emwi ne imẹ ọre imẹ do khama uwẹ, wẹ zẹ vbe ọyanwa ne ima vbe khin. Ọ vbe khẹke ne ima vbe rhie ba ẹvbo owa. A wa rhie yan. Da rhie ọba ma guan yọ. Ọni ma ka ma o. Mẹ a tama ekẹtika ghi mẹ ban. Ne ọ gbẹn ebe ne iran hia fẹẹ ni rre owa mwẹ. Ne ehia gha mu egbe. Ọ ukpo na wa gba zẹ. I wa rhie ogun. Ne ọ ha eha, ne ọ ma ha. Ọkpa, so wa, wa lẹ. Epa wa dọmọ. U gualọ owa ra? Ẹ te gualọ owa baba. Imẹ kporhu iyẹn ne ọ ma khian. Ẹ mẹ na miẹn uwa tota yi ba ẹre, wa vbe ziro. Ẹ na wẹ vbe do deba wa, na gba vbe zẹ nene iro na vbe gha orhu iyẹn ne ọ ma na kherhe kherhe. Ẹ ne ebe ne ọ wan ha ẹre. Wẹ sẹ orhu iyẹn ne ọ ma ne ọ rrọọ ra? Ne uwẹ kpe orhu iyẹn ne ma ne ọ rrọọ mẹ ma. Wa tọ kpẹre ne ọ wan. Ebe ne ọ wan ne imẹ mu mwẹ obọ na. Ẹ mu iyẹn ne ọ ma ma khian. Ne ọ ma ne ọ rrọọ, ẹ i rẹn mu khian, rhunmwuda wẹ emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma, a miẹn vbe obọ Osa. Rhunmwuda wẹ Osanobua i ya agbọn na nẹ. Ọ na werriegbe fu, ọ na fuẹn ua rhunmwuda orukhọ ọghe ima ne emwa na agbọn. Ẹ i rẹn na werriegbe vbe ye, ọ na vbe werriegbe vbe ye ima. Vbe ọ dia wẹ na ya nian, rhunmwuda orukhọ ne ọ gha rre agbọn na. Banbanna nian, rẹn wẹ irẹn werriegbe vbe de nene nian, rhunmwuda orukhọ ne ọ wa werriegbe vbe vuọn agbọn na nian. Wẹ irẹn a do fuẹn agbọn na. Sokpan irẹn gha dee vbene okpia na rẹn, vbene okhuo na rẹn, te irẹn de vbe oyi. Ọ si ẹmwẹ na bu uwa dee nian ne uwa la ọ. Osanobua na ne uwa miẹn yi zẹ vbe ọba ne ọ ye emwi ya. Dọe, pastor. Unu a bẹbẹbẹbẹ. Ma dia agbọn na ma wan dee. Ima ye họhọ wẹ okpia ọre owa ni. Osa rhunmwuda zẹ tie ẹre ne ọ ya kpe orhu iyẹn ne ọ ma khian. Sokpan ọ wa, school wa wa ye ẹre. Wa wa ye school nẹ. Wa zẹ tie ọna ba nian, wẹ ma uzọ ẹre wẹ, ukpo orhu iyẹn ne ọ ma ma nẹ. Oye, ẹ wa khin. Epa, ọ ghi zọ ẹre ni, mẹ nẹ zọ ẹre. Mẹ gha kpe orhu iyẹn ne ọ ma nẹ du ẹmwẹ Osanobua, wẹ ẹmwẹ Osanobua, emwi ne imẹ ta ọ la wẹ họ. De emwi ne u mwẹ, wẹ te vbe ya ru izọ ẹre, mẹ nọ zọ ẹre. Zẹ vbene I ka ta ẹban, Osanobua wẹ irẹn dee nian, ọ zẹ mẹ na rinmwian uwa, ne uwa la oghogho, ne Osanobua do vba uwa vbe odẹ ne ọ ma, ne uwa la, ne uwa rhie ẹdagbọn uwa ne Osanobua. Osanobua na wẹ rẹn ra? Mẹ ma he wa he miẹn ọẹn vbe aro, sokpan zẹ vbe ọba ne ọ yi uhunmwu otagbọn ya, ne ọ yi mẹ kevbe ne ọ yi uwẹ, mẹ họn ẹn sa yọ. U ma họn ẹn. Ọnii rhie ma wẹ, avbe amanaki ni ne uwa viọ uwu church ni, emwa ma sẹ wa ya ru uwu evba. U ma họn ẹn, wa ya vbe amanaki lele uwu church. Wẹ ẹre na khin, eso rrọọ ne etẹn ye gbe iwọ, eso rrọọ etẹn ye kherhe, eso unu ẹre na ghe evba tie. Wẹ ghi ma eva na, ne uwẹ ghe gbe uwẹ, ne u khama mwẹ ẹmwẹ ne ọ ka sa agbọn, u ghi ma eha na. Ne u ghẹ. Nọwanrẹn, wa nọ, wa re nọwanrẹn, wa ka sa agbọn na. Ma ka sa agbọn khọ wẹ. Uwẹ ghe gha ima na nian wẹ, ne ima ya ka sa agbọn khọ wẹ ni, ma ma rẹn ghe Osanobua rrọọ. Ah? Ma rẹn wẹ Osanobua ẹre ọ yi eso ne ima bẹghe na. Otẹn kan na vbe wẹ yan. Do sẹ egbe otọ na gue wẹ yan na. Kevbe emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ rre uwẹ. Wa la uwu, ẹmwẹ kherhe na ta na, ne uwa ka ye orhiọn. Ya werriegbe vbe rre, ne a vbe ke emwa vbe isun. Wa wẹ sẹ. Lare, pastor. Wẹ wo lare. Wẹ kpa. Dai, lare. O ye o. Ah! Wẹ, vbene ukpo wa gba na. Ẹ ọ na wẹ egbe dee. Vbe wẹ na rẹn wẹ emọ ya fẹ ni rre obo, e ya do wa emwi ukpo na. Ẹ ọ na wẹ egbe. Ebe na wan ta. Ebe na wan na. Gu nuẹ. Ya fi eki na, ya rra na. Ọ wẹ, gu nuẹ. Ọ wẹ, iyẹn nọ ma fun wẹ. Avbe Moses ni a gbẹlẹ wa wẹ o. Ẹrọ, avbe a wẹ Moses. Wẹ do a yan ma wẹ. O ye o. Ebe na wan ta. Orhiọn nọ wan tuorre, orhiọn nọ wan tuorre. Tuorre ne u do dọlọ agbọn na yi ni Osa. Orhiọn nọ wan tuorre, orhiọn nọ wan tuorre. Osa mu egbe nẹ o. Ọ wẹ irẹn dee. Osa mu egbe nẹ. Ọ wẹ irẹn dee. Etẹ o wa gha mu egbe nẹ ne ọ yan mwa. Rhunmwuda, mama ẹghẹ ne ọ gha ya rre, ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Viọ egbe mẹ mu kẹ, ọ te ye ne gualọ khian uwẹ. U ma miẹn ọẹn? Imẹ ye miẹn ọẹn. Wẹ kpa okotọ gualọ ẹse. Ọtẹn mwẹ. Osa mu egbe nẹ o. Osa mu egbe nẹ. Rhunmwuda, mama ẹghẹ ne ọ gha ya rre, ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Iwosa mu egbe nẹ o. Vbene a khuọnmwi yi. Osa mu egbe nẹ. Ẹdẹ ibo ye sotọ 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 nẹ. Ọ sotọ nẹ o, ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Wẹ ne ọ wo vbọ la wẹ ne u fi werriẹ o. Ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Wẹ ne ọ wo yi da la kere o. Ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Kere vbọ o, ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Iwọ sotọ nẹ o, ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Ẹdẹ ibo ye sotọ nẹ. Ikporhu nọkhua, ẹ i wa na khin. E baba khian ma nẹ. Eban. Ma rẹn vbe ọ kha wẹ, Osanobua vbe mu egbe nẹ vbọ. Ọ khian do bu oghian ima ne emwa na agbọn. Baba dọmọ ọkada, dọmọ avbe alavbieze. De emwi ne I khian viọ ye otọ khẹ ruẹ na? Ẹmwata, ẹmwata ọ khian do ya bu oghian ima ne emwa na agbọn. De ọghọ ni nọ, I gualọ emwa ne ọ ta ẹmwata ye otọ khẹ ruẹ. A ghi miẹn ọmwa ne ọ ta ẹmwata ẹvbo na. Iziegbe ọkpa ẹ i ma ghi mwẹ. De ẹmwata wẹ a do ya bu oghian. Ọkhọnmwẹ ọkpọrriọ hia fẹfẹfẹ ma ya khian wa la. Ẹ o, baba na ọ rherhe rre, rhunmwuda wẹ ugbegu ma tu vbe hia fẹfẹfẹ. Kadegade ẹvbo ne ọ yin ke ima ne iran tie ukoko ye erhan. Iran khian fuẹn vbe okhuo baba ne u la unu a dee, ye egbe ọmọ a dee. U do bu oghian ima ne emwa na agbọn. U ziengbe emwi o baba, u ziengbe emwi, u ziengbe emwi. Ah, ọmwa ne ọ kha vbe Osanobua ma ziengbe sẹ dandandan, ogun ọ gha kpẹ. Igbe. Isẹgo ne ẹbọ wẹ ọ gha van rrie ẹre. Igbe. Ọ khuọnmwi izeto. Igbe. Uhunmwu ne ẹkuo ya, ọ la hin. Igbe. Odẹ vbo, iye kherhe. Vbe a ke khama mwẹ wẹ, Osanobua dee, Osanobua dee, Osanobua dee, Osanobua dee. Do viọ emwi ne imẹ ye wan sẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na, Osanobua, imẹ ye miẹn ọẹn. Wa na ya fẹfẹfẹ, ne ọ ye ne Osanobua be gedege, ne ọ ye ne Osanobua rẹn fe ya fẹfẹfẹ. Iya, erha na vbe ọ wi ima re. Ọ te vbe kẹkẹ ma ya vbe ma vbe si kugbe, a vbe zin owẹ, ebaba, ebaba, ebaba ne ima tu tie na. Wa gie ima vbe ya tuẹ ẹdẹ ọkpa. A miẹn nọ yo. Ebe ọkpa kẹkan, ọ gha zozo gualọ khian, vbene a ye vbe guan na, iran mẹ ye vbe miẹn. Ọmwa ne ọ kha Osanobua ma si egbe sẹ, ogun ọ gha gbe. Igbe. Isẹgo ne ọ fo wẹ ọ van dẹ re. Igbe. Ọ khuọnmwi sẹ eto. Igbe. I, epa, u mu ẹbọ mwẹ obọ wa tie ẹbọ. Ẹgu jẹ, vbene ọ wa ya sọnnọ mwẹ nọ. I je mu Bible ye otọ. Ọmwa ne ọ kha vbe Osanobua ma na si egbe sẹ, oghọ ta. Rhunmwuda, iya, baba vbe si egbe emwi sẹ yi. Wa ma si egbe emwi sẹ, wa khama imẹ vbene ọ ma si egbe emwi sẹ. La i sẹtin ta lọ tẹn mwẹ, wẹ mu Bible mwẹ ni kpa. Osa mu egbe nẹ o. Osa mu egbe nẹ. Osa mu egbe nẹ o. Osa mu egbe nẹ. Ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Ọ sotọ nẹ o, ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Ọ sotọ nẹ o, ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Uwẹ ne ọ wo vbe ukọ, iwẹ unu ọ kere vbọ. Uwẹ ne ọ gbe ovbi ẹre o, iwẹ unu ọ fi werriẹ. Iwẹ sotọ nẹ o, ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Wa gi ma fi werriẹ o, ke werriẹ egbe ye ovbi dare. Ọ sotọ nẹ o, ẹdibo yẹn sotọ nẹ. Ọna ma vbe ọtẹn wa mu ẹmwẹ yi sẹ. Ẹ na khin na nian. Ima wa ta vberriọ wẹẹ, I na tama ẹsẹ rriọ wẹẹ, Osa ne u da si a rere. Iran na wo ghe nọ, ma na wa mu ẹmwẹ yọ wẹẹ, iya iwẹ tẹ mẹ na, ọ wa sọn nẹ na nẹ. A vbe tọ dia. Ya nian, ọ kha ẹmwẹ ede. Ọ ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, iran wa rre, iran khian kpo khian kpo ya fẹ. Wẹ miẹn ikan ne ọ fi ọdẹ, ikan ne ọ tọn, kẹkẹ uwẹn ne ọ tan. Ọ wẹ ọmwa ne ọ ma dẹ yi yi yi, oghan ni khin. Emwa ni vbe yi yi ne ọ kie werriegbe. Ọ wẹ ni, ọ wẹ uwẹn ne ọ tan, ehian bo ni ẹgbẹ hia. Ọ wẹ ne ọ ma ya yi yi, ne ọ ma dẹ danmwẹ yi yi, ikan, ehian bo ni ẹgbẹ hia. Ọ wu unu nẹ rrọọ, ọ ya hin vbọ, yọ wa nọ. Ẹ i wa ghọghọ yọ wu unu nẹ rrọọ ne ọ la hin. Te nọ ghi vbọ? Iya, mẹ ma wo ghọ. Mẹ ma wo ghọ. Vbene imẹ ye ne ọ ma wo ghọ na, ẹ ni wa wẹ ẹ na sẹ. Wẹ ma wo ghọ. Iya, ugba ke ra ne ọ wu sẹ a nuẹn. Ovbi ọkhan kherhe na din. A na ya kọlọ vbe ọkpa vbọ. A na miẹn wẹ okiekie ghi rre, ovbi ọkhan rẹn na mu ebe. Ọ ma ni khin. Ah, ke imẹ ne ọ yan agbako, ke ne ọ ya do akọkọlọ, de ne ọ wo ghọ. Ẹ, ọtẹn mwẹ, wẹ tama wọn. Orukhọ, ọ kherhe o, ọ kpọlọ o, orukhọ, ọ orukhọ. Osa ne u da zigha rre, a wa gua, ọ wa gba kpẹ hẹn a ghẹ ya fẹ. Vbene uwẹ kha wẹ u ma wo orukhọ na, vbene epa ta ẹbọ wẹ, ukpakọn ne u mu ye, ne ọ mu ye obọ wẹ ra ya rhie ive yi, orukhọ ya fẹ, ẹ ni ya khin. Rhunmwuda wẹ, a miẹn orukhọ ne kherhe, a miẹn isan ne kherhe, a miẹn isan ne kherhe ọtẹn mwẹ. Wa, isan, isan. A dọ wia, a wia. Ẹ, ọtẹn mwẹ, la wowo, lahọ. Nene Osanobua ne ọ dee na, keke ne ọ do mobọ la rre, wẹ wẹ ne ọ ka ruẹ zẹ, ọ rẹn vbene ọ dee ni hẹ. Ovbi ẹvbo ne uwẹ obọ khin. Mẹ nọ. Ọ vbe si mẹ khin nian. Ọ vbe si. Imẹ khian vbe tama uwẹ na nia wẹ, isi, ọ vbe lade, rhunmwuda wẹ, ọ nọ sẹ ne hia na ta wẹ, Jihova odisi, Jihova odisi, Jihova odisi. Osa mu egbe nẹ. Mẹ a ye baro gbe ba di yọ na hu, ne ọ wa siẹn na, ọvbokhan na. Na wa miẹn wẹ ma mu na khọ wẹ nẹ. Erriọ nọ, a wa dọlọ iwa khọ. Osa mu egbe nẹ. Ẹdibo yẹn sotọ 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 nẹ. Yi, epa o, wẹ gele wa bẹghe wẹ ọ gele de nẹ ra? Vbene uwa ya ta na, ọ mu nọ wan. Wẹ gele bẹghe ra? Ovbi ọvbokhan, ẹ u khin. Sokpan, I ghẹ ye tie ovbi ọvbokhan vberriọ, rhunmwuda wẹ, vbene uwẹ vbe wan sẹ na, I ya iwa lo vbe ẹkoko na. I ya vbe tọ nian. Wẹ wẹ, ọ fi otọ wu wẹ, u gha tie ovbi ọvbokhan, ọ wẹ iran fọyẹn wẹ rhunmwuda a khin nẹ, ẹ ọ rhie irẹn nẹ. Ọ wẹ uwa vbe tiẹn ne ọ wanrẹn, ọ wẹ iran ye vbe khuẹn nẹ rhunmwuda vbe wẹ, rẹn vbe bẹ. Ye ọvbokhan. I ghẹ ye tie ọvbokhan, vbene I ye vbe ta ẹsẹ ban, rhunmwuda wẹ, Osa rhunmwuda ni ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ke ọ vbe ukpẹ ọkpa die otọ, ẹ i khian sẹ ẹre, ẹ i khian bu ohiẹn rẹn. Emọ ya pẹpẹpẹ ni sẹ ghi ki nẹ ye hie, ọ wẹ dia bu ohiẹn rẹn. Wẹ ne khama na rhunmwuda wẹ, ikpẹdẹ iran, ọ yo fẹ ya fian o. Ọ dobọ arọ mu gbe eva, a na miẹn ọna ne oto, a rhie ikan oyọ nọ ki. Erriọ nọ na ghẹ. Uwẹ nọ wẹ emwi dan o. Karego. Karewaka. Vbe ọ mu erriẹ? Ẹ, ọ lele ẹkẹ wa gbe gberra. U gha gu iran guan vbe ore, ọghe nọ. Rẹn mwẹ ọdọ, rẹn mwẹ ọdọ, rẹn mwẹ ọdọ, vbe ne ọdọ a ye na, rẹn wẹ vbe obọ ọdọ. Ẹ ya ta. A ma na gba ma nọ rre ore. A vba re nẹ ẹvbo na yi. Ẹ i ma. Wẹ nọ wẹ emwi dan. Uwẹ na to ghe. Ẹdibo yẹn sotọ nẹ. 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 Imẹ vbe ta vbọ na, avbe ni khin ne ọ die kẹ ne wa ye ẹguae talakpa na. Vbene ẹ yan Osa, sẹ Osa, I ma ni dẹghe ọkpa vbọ, egho ghẹ ye wa kpẹ. La ima rẹn o, imẹ fian o, u ma wẹ ẹgbẹe iran vbe mẹ a fian o, la ọvbokhan fian o. Ẹ ta vberriọ, yo vbe fo ma gu mwẹ, u da wẹ, u fian o nẹ, u ma fian o vberriọ, u e muan mwẹ. Ẹ, la aro vbe mwẹ, ghẹ zẹdẹ gọ ẹre, rhunmwuda Osanobua ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ma na ne emwa ne gui ya fẹfẹfẹ ne ọ rre uhunmwu agbọn na, ọ wẹ ima ma bẹghe emwa ni ye ẹguae talakpa, ọ wẹ ima mu emwi. Ọ wẹ ọna ọ zẹ ne irẹn na viọ ẹguae talakpa ne avbe ẹgẹlẹ irẹn hia fẹfẹfẹ yọ, ne iran na viọ ikanmwẹ ne ọ tọn mwẹ obọ, ne iran do ya bole emwa hia fẹfẹfẹ ne ọ ma ye Osa yi ya ẹguae. Erriọ wa ta ẹse, ọ wu mẹ rrọọ, ọ la hin. Ẹmwata ni wa khin, ne arriọba ya viọ iran ne ọ ye ẹguae talakpa lele ore, wẹ ye miẹn ọmwa ne ọ ye ru gha gha gha. Aguagua, eyẹn ne wa gbe ifu iran ye egbe zẹ, sokpan wa i yerre Osa rere o. Avbe uke, arhuaro ya fẹfẹfẹ, ọ wẹ ne uwa sẹ egbe koko ye ike ọkpa rhunmwuda, rẹn ẹmwata ne iran nọ uwa ẹre, wa vbe ẹmwata ne uwa nọ irẹn ẹre. Ọ ru wa yan dunmwẹ gan, uwa dobọ iyọkọ, ọ wa hia mu egbe fẹẹ. Ẹ, mu egbe nian. Wa ni ma Osa, wẹ ya rhie emọlokun nẹ, ukpa, u na vbe gbe la bẹ e church, uwa ya rinmwian Osanobua vbe u ma rhie abe, orukhọ wẹ khẹ wẹ. Wẹ kogun ne ọ viọ ọmila, u na ya viọ kua, u gha gberra ghe church, ukpo vbiẹ ẹre ne u gha gberra ghe church, Osanobua miẹn wẹ fan yeye. Ọ wẹ irẹn gha rre, ikẹn ne ọ dọ iran ya gbulu uwa ya ẹguae fẹfẹfẹ. Uhunmwu ne ẹguae ya, ọ kpa vba rre. Aro mwẹ sẹ ọre nẹ, erha mwẹ ọre nẹ, emwi ọyunnuan a ya ne u ne emọ vbe na agbọn baba. Sẹ ne u do dọlọ agbọn na ni, ivbi Osa. Aro mwẹ sẹ ọre nẹ, erha mwẹ ọre nẹ, emwi ọyunnuan a ya ne u ne emọ vbe na agbọn baba. Sẹ ne u do dọlọ agbọn na ni, ivbi Osa. Erriọ ọre nọ, sokpan na do gbe ọmwa ne ọ ma ọkpa ne ọ ma rẹn eva. Ọkhọ ne u fi sẹ ne ka o, wọ i kan vbọ, sokpan mẹ yayi nẹ. Ọtẹn erriọ nọ. Etafia mẹ ye. Ẹdẹ Etafia, ọtẹn mwẹ, ọ gba agbọn ya egbe. Abi ọtẹn mwẹ, erriọ nọ. Ọkhọ ne ọ gbe ni ka na fi sẹ iran o. Wọ i kan vbọ, ibibi iran ni wa sẹ uwu church ni, ni ye ne Osanobua ya go ni, iran gha rhie ọmwa igho, iran gha rhie ọmwa igho, wẹ ne Osanobua ma na gie iran vberriọ. Ọ khẹ ne Osanobua gie ne ọ rrọọ, ọ bo na ọ sẹ a. Iran vbe owa do dẹ, iran vbe iyẹn khian. Sokpan ẹmwata iran ye vbe ta, avbe emwa ne ọ ghi rre udigho ya gie owa Osa ni vbo, wẹ ne Osanobua rherhe rre, ne ọ do zẹ efa ye iran ya egbe. Erriọ ẹre wa nọ, rhunmwuda wẹ, eso rọ vbe ye owa Osa na, iran do vbiẹ ọkhọ, iran rhuan ye ọkpokpo. Eso rhie uwu ewẹn, ẹ vbe eso rhie. A rhie ikhuo lẹ gha rrie afianene, e ya khuẹ. Akhuẹ ne ọ wẹ ya khuẹ iran ni, ẹ a khuẹ agbọn. Ọ na gha yi vbe ọ ya gualọ vberriọ, Osa ne u da si, ọ wu muẹn ne ọ dia ya kpolo egbe hia. A i kpolo egbe hia. Uwẹ ne ọ ru emwi dan o. Wẹ ne ọ ghẹ gu ọmwa. Ya ghọ igho ọghe okọ. Ọ sẹ otu osu rre vbe ovbi ẹkoko, vbe evbavba la wẹ egbe, wọn vbe Osanobua dee. Okhọ ya ma guẹ ladian ne u do miẹn kue. Wa sẹ otu osu rre. Tata mẹ ye, wọ rẹn. Erha ọsọ gha de miẹn wẹ ke evba. Ukpe. Ọ kpẹ ye. Iwu wẹ ne ọ ru emwi dan o. Wẹ ne ọ ghẹ gu ọmwa. Epa dọmọ o, la Jesu. Ala khin. Eghọ na khian, a ovbi Ẹdo khin. Udi yọ ọba, udi yẹ ẹvbo. U na vbe di yi ima ni ivbi Ẹdo rhunmwuda, ọnii uwu ne ima tuẹ vbe Ẹdo. Wa. Ebe ne ọ wan ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, iyi ne irẹn yi ye otọ, ne a ghẹ fian ba ẹre, a na ghẹ rhie ẹre vbọ. Ma miẹn ugbẹn ne unu na bẹlẹbẹlẹ na, abẹ ọkpa khian ya fi uwa ya fọfọ fẹfẹfẹ rhunmwuda unu Ẹdo ya, ẹ i ru khin. Ọ wẹ ne I do ukoti ne a ya sẹ ẹvbo unu, a ya gu ẹvbo ni sa rhunmwuda a gu ẹvbo unu a lu eta, okiekie a ya bu ovbi uwẹ. Uwẹ ne ọ ko ghe. Wẹ ne ọ ghẹ gu ọmwa. Wọ kpẹ khian. Ẹ brother na nọ. Zaki. Bọ sunu, bọ sunu. Wa kpolẹ rrie vbene a kpolẹ agbo rrie ẹki. U gha kpolẹ khian vbe trailer mu hẹ. Ah? Ọ wa si mwẹ, si mwẹ. Wa ghi vbe si ẹre. Owa mwẹ ye o. Owa mwẹ ye. Iye mwẹ. Ọba mwẹ o, ọba mwẹ. Erriọ ya sunu o, erriọ ọba mwẹ kpa. Unu ẹ ye vbe taba mwẹ. Epa ẹzẹ yọ, ẹzẹ yọ epa, ẹmwẹ ọtọmọ ọtọmọ na danmwehọ. Iwo owa mwẹ ye o. Owa mwẹ ye. Owa mwẹ ye. Owa mwẹ ye, wo na rre ọna wa. I na wẹ vbe gualọ vbe owa mwẹ, ọ wẹ si ẹn do tua mwẹ. Osa. Sagele, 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 sagele. Osa. Owa mwẹ ye o. Owa mwẹ ye. Owa mwẹ ye. Owa mwẹ ye, wo na rre ọna wa. I na wẹ vbe gualọ vbe owa mwẹ, ọ wẹ si ẹn do tua mwẹ. Oko mwẹ. Ọ do tua, ọ do tua, ọ nẹ yọ wa, a yọ yọ wa. Emwi ne ọ sunu vbe owa wẹ, ọ ma gie uwa ta ọkhan na. Uwẹ ne uwa ya tie ẹki ya ba ẹre. Epa erriọ ya sunu. Wa ghi ya sunu ẹ, na gbunu na guọ nuẹn na ma ti guan. I ghi ghe gha viọ ukpọn mwẹ, ọ wẹ irẹn khian rẹn ne ukpọn, I na wẹ imẹ ghi fe, na do wẹ ne ọ gha rrie owa. Esoja ya rrie owa, evba khuẹ do. Evba khuẹ do khian nọ. Iya, e dry cleaner nọ a? Ẹ ba lẹ emwi ne ba, emwi ne ọ sunu tama wẹ na. I wẹ I ghi ghe gha viọ ukpọn mwẹ, ọ wẹ irẹn khian rẹn ne ukpọn, I na wẹ imẹ ghi fe, na do wẹ ne ọ gha rrie owa. Vbọ ghi sunu evba na nọ na so na, ọnii mẹ ọre ima rẹn otọ ẹre. Epa erriọ ya sunu, epa erriọ. U gha biẹ gẹgẹgẹ, vbene a mẹ gbe owa. Wẹ gha biẹ vbe ehan na vbe kpolu ẹ, kpolu ẹ rre. Obọ a vba ruẹ. U ya de so vbene wa so gangan. Ẹsẹ yọ re. Yọ ẹ fiẹ o, ọ siẹn. Ọ ma gbe mwẹ. Ọ ma tuẹ, wa ghi biẹ ba na. Ọ rhie igho ju ọbọ ma so. Ẹsẹ yọ re. Vbọ ghi sunu na? Vbọ gu mwẹ ta nian? Ọ ye obọ wẹ mwẹ uhunmwu, ọ viọ obọ khian mwẹ họ, ọ mu unu soso mwẹ, ọ na si mwẹ rhurhu, vbọ ghi si mwẹ rhurhu, I ma rẹn emwi ne ọ sunu. Ah, gberra kpa gbe ya kpa ghe ra ghi yuẹ. Gbogbo ni ṣe, ne ọ kọkọ. Eri mẹ ka re, I na wẹ, ikpia obọ gha miẹn emwi ne ọ gualọ vbe uvun ye yọ mẹ. Ọ fi obọ yọ aro nẹ. Ọ yi irẹn tọn nọ ra, ebe weghe ra. Ba, ẹ ni. Ọ ma yi irẹn tọn nọ mwẹ. Wọ ghi guẹ ne u na viẹ na. Tọ guẹ ra. Ọ ma gbe mwẹ. Vbọ ghi sunu? Ọ na khu mwẹ ye owa. Mẹ fi ẹyẹn na vbe a viẹ. Ogbo ni se. Original. Ne ọ ma kpagha kpagha. Wẹ ya gbele uwa ne uwa viẹ ba. Ẹo, emwi ne ọ sunu ma ghi wa ta, ọ ma ghi wa ta biẹ ka na. I danmwehọ nian, I wẹ danmwehọ ba. Wẹ vbo, emwi rọ wan obọ. Do gie ẹhin do yọ onisan, do ma ọnọ guan. Ọ gha gie yọ onisan, ọ gha guan. Ọ ye obọ we mwẹ uhunmwu, ọ viọ obọ khian mwẹ họ, ọ mu unu soso mwẹ, ọ na si mwẹ rhurhu, vbe ọ ghi si mwẹ rhurhu, I ma rẹn emwi ne ọ sunu. Ukpẹ gha sẹ ọdafẹn ọta gbe, ewẹwẹ ya ẹre ne ugbe yọ ẹre. Vbọ sunu? E baba, erriọ ya sunu, baba. Ẹduzọla ne here, ọ na tie mwẹ o, ọ na tie mwẹ o, ọ vbe iye khian miẹn mwẹ. Ẹvbo ghi sunu vba. Ẹdẹnẹdẹ yọ ghi gba, I na mu egbe o, I na mu egbe o, I na bu ẹre gha rrie owa. Ohiẹn dee, okoro mwẹ, Oluku. Ọ gha miẹn ne ọ gba ukpukpẹ. Wa na ya tọ nọ ẹ. Wa ma ye owu ga mwẹ. Epa, gu mwẹ khama uwa ne ọ sunu. Ẹ na vbe fi eki yi, ọkpẹ ne obọ ẹre ke da mwẹ ne ọ sunu khian na. Ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Vbene ọ rhiẹnrhiẹn uwẹ o. Ah, wa kha hẹ? Ya, epa. Uwa na sẹ vbe ya ye owa. Iwẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Vbene ọ rhiẹnrhiẹn uwẹ o. Erriọ imẹ kha wẹ ẹmwẹ na vbe ọdọ. Uyi hiẹn zẹ ọdọ ẹyọ egbe nẹ. Epa rriọ o. That's correct. Ẹn, Osarọ, u gha sirri ikhuo, vbene u na rẹn ghe u ma he mẹ, u gha yo. Ee, wa wa do ta nẹ, u wa rhie igho wa vbe gu mwẹ, u ma na rhie ẹre rre, u gha vbe ne orhiọn gbe gu ẹe. Wa ghe mwẹ o, wa ghe mwẹ. Wa ghe mwẹ o, wa ghe mwẹ, ukpo na mianmian ẹvbo ra. Wa ma nọ ghe wa agbọn, wa agbọn re, agbọn wẹ egbe fe. Sarọ. Wẹ landlord wa gu guan na. Igho wa mwẹ ye o. Owa mwẹ ye. Owa mwẹ ye, okhuo na rre vbe ọ la owa. I na wẹ vbe ọ gualọ vbe owa, ọ wẹ te irẹn do tua mwẹ. Landlord, landlord, la wowo, emwi ne ọ wa sunu wa tama wẹ na. Ẹ ki fi, ẹmwata wa tama wẹ na. Ẹ do ka vberriọ, la wowo, la ọ. Osarọ. Sa. Wẹ rre nẹ, igho mwẹ ọ rhie rre a? tama wẹ vbe na wẹ u ma na rhie igho mwẹ rre, u ye owa kẹ mwẹ dia, I de nuẹn. Epa landlord, epa mudia nẹ, ka mudia nẹ. Ẹo, a deghẹ u ma rhie igho mwẹ rre, wa ko rhie emwi wẹ ne u ladian mwa na rre. Epa, I wẹ ne u ka mudia nẹ. Avbe enẹvbo yi. Ẹi ma nọ. Gboza! Sagele, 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 sagele. Ọga landlord, epa wa kha na nian. Osaro ne ọmọ, ọmọ ukhin, ẹ na wẹ a ka usin. Ukhian te gu mwẹ rre ovbiọ, wa na miẹn avbe sẹwẹrẹ ne u viọ rre na. Wẹ wẹ, wa nene iwan na baba. A te mwa tama wa yayi, wa vbe khian mẹ nẹ. Ma na, ọ khian ladian, ma vbe ne ọ sunu vbe, ọ ya mwẹ khama wẹ ne u zin egbe nẹ. Wẹ sẹ baba. Tẹmwẹ, ikue na wẹ iran ku na. La vbe iye mwẹ, dọmọ na ye mẹ gu mwẹ ma iran vbe na ku ẹe. La madam, do mu wẹ. I dee ne I ye gbe kherhe. I khian kpa do mu wẹ, mu fi otọ, wẹ na kun emwi. Ija, a mẹ rẹn nua. Gboza! Sagele, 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 sagele. Oko madam, wẹ do mu wẹ. Epa, awọ ọmọ na ghe wẹ nọ, wẹ miẹn. Iya, wẹ ma dẹghe iye evba, nene ọmọ ọ ne yan wẹ ra. Ọ ne yan mwẹ. Ọ ne yan wẹ. Ẹ, u họ ẹre kherhe ọ rhunmwuda wẹ, agbọn ya biẹ. Iya, ọ tẹrẹ wẹ vbe viọ egbe amẹ rrọọ nua. I wa mẹ rre. Wa gie ọmwa jọ ẹ. Ugbẹn na ne ọ ma gbe na. Emwi tua mu wẹ gbe la mu ene mẹ. Osiẹrẹ. Nene ọmọ ọ ne yan wẹ. Ọ ne yan mwẹ. La mu gualọ ye mu nẹ. Dada gha gbọghẹ na. Erriọ vbe gua ka. Iye vbe mu isa. La ye wẹ rhie ọmọ wẹ o. U yọ ọmọ gualọ iye khian, u yọ ọmọ gualọ iye khian. Wẹ ghẹ ovbi aro. U gha ghẹ ovbi aro, ọmọ nẹ viẹ. Ikpa wo yọ nulẹ, ọmọ. Ma ghe rre, mẹ a vbe la wẹ re. Ya ghe landlord. Landlord, ọmọ ogia, uwẹ kẹ odọ. Gboza! Sagele, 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 sagele. Ọ wia vba ẹre. Onisi ya wia. Orhiọn ne ọ